Habla bien, güey. ¡Ah, mi cabrón! Ya valió madre el primero. A mi compa lo pararon, mira. Déjame fijo, no hace que me siga a mí. Y yo haga queso también. ¿Qué rollo, Rosita? Bienvenidos a otro nuevo con su compa, el Tapa. Viejo, ya hace 45 días que no subo un video a YouTube. ¡Qué fucking cochada la mía, la neta! Así es que, señoras, niños y niñas, pónganse cómodos que su novela favorita ya comenzó. ¡Antes de marchar, te verás la pasé, culero! Hoy voy a traer esta traila. Y pues el perroncísimo. Estamos haciendo una carga bien grande, pa. Desde el otro día que la quería... Ya perdí la voz. Desde el otro día que queríamos mover esa carga, pero como ha estado nublado, bueno, está un poquito nublado todavía, pero unos días para atrás estaba mucho peor. Brave. Una rosa lavada y una colombiana. ¿Qué onda, señor? Buenos días. Buenos días. Voy a despertar al vato que me va a seguir. Montado se lee cabrón. Y le vas a ir sin camisa, mira. Hello there. What's up, bro? Ready? Ready, man. I'm ready, my man. Let's go. Lay. Your turn. Hey. I was fixing the truck, that's why I was doing some stuff. But I'm ready. My check. You got my check? Ready. You say you. All of it, my friend. Everything. Yeah, boy. Me? No. Me. Mi gift. Miguel. Mi gift. No, para mí. Ese vato va a ser el que me va a ir siguiendo atrás cuando venga cargado. Se va a llevar esta troca. Nomás con que lleve ese güey, nomás lleva las luces de emergencia prendidas y ya la madre. Mira, esta es la alita. Güey, está bien bueno el güey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Epa, la madre, hay un chingo. Con eso se hace. El otro día, pa, le hice buena lavada. Ahí había un pinche grasero. Con la lavadora de presión y agua caliente. Se fue todo. Esa madre no es grasa, eso. Es que el rin, que sabe qué caro le pasó. Era viejo. Y ese pinche sign de unos 5 o 6 piezas a la madre. Excelente, por si alguien no lo ve. Ready, bro. Este vato no sabe español ni inglés, así que ahí le hacemos a la mamada. Ok. Go on. Yeah. Remember. Yeah. I move. You move first, then I move, okay? Remember. Have a question? Call me. Okay. Okay. That's it, my friend. Just go behind me. Keep your distance. Not close, not far. Maybe from here to the truck. Yeah. Okay. Good. Okay, my friend. Okay. Catch you over there. All right? Oh, yeah, you follow me. Oh, shit. Oh, yeah. Este tractor está bien cortito, pa. Ay, shit, a ver si no le doy un buen golpe. Ay, hijo de su madre. Ay, sí le voy a pegar. En cuanto le pase rozando al güey. Mira, pa. Este lo vine a agarrar porque lo ocupa el güey. Después esa drogata de ahí no se quiere salir. Y con ese lo arreglo. ¡Fua! Mira, pa, y luego aquí tenemos al belicoso. Al único, al verdadero, al más guapo, precioso, pitón. What did he say? El belicón. Qué chulo te ves ahí, cabrón. No por nada, pa. Exageradamente bien te ves. Ahí nos vemos los más guapos. Bueno, el más guapo y el medio guapo. No te quito el crédito, pa. Deja que prendo mis luces para que la raza me vea. Las del lado también. Ay, esa no es. Esa es, abuela. Es como hay neblina, raza. Para que la gente me pueda ver, aunque sea poquito de lejos. Porque esta mendiga traila. Hombre, para dar vuelta dura un chingo. ¡Ese güey! ¡Dale! ¡Me paro! Ahí está. La madre vale más prevenir que lamentar. Mira, como este güey todavía tiene adentro, hagan eso. Le quitan la tapadera. Ay, güey, qué rico está. No sé si se acuerdan, pa, pero no es que antes como jodía de que no le sirve el aire al troque, no le sirve el calentón. Les cuento, les digo y les platico que esta madre está bien powerful ahora sí. Y
Mira el calentón. ¿Por qué creen que me quité el suéter? Yo aquí sufriendo sin necesidad. Le dije al vato, arréglame el aire, cabrón. The fuck. Pinche trabajador bien chingón que tienes. Y ahí anda como fucking pingüino. Fucking calorón, friazo que está haciendo. Ahora sí, ya no tengo que traer las ventanas abajo para que no se empañen la ventana. No, mira, ¿sabes qué? De puro coraje. ¡Árale! Que nos dé calor, belicoso. Que nos dé calor, pa. Oh, qué chingados. Pues en la mañana, pa, me voy miando, pa. Pues su madre, lo bueno que ya está cortito. La máquina la dejamos aquí en una lechería. Ahí mero, pa. Ay, la vejiga ya está que se revienta la huella. ¡Ah! ¡Ah! Voy a parquear aquí para ver dónde puedo tirar la traila. Belicosa, y espérame, pa. Ahorita vengo. Esta es la máquina que me voy a llevar. Pero el problema es que no la puedo pasar por este lado de la calle porque va a romper el cemento. A la madre. Aquí mi compa me está diciendo que me parquee acá. Parking here. Aquí, a ver. No, pero me dice que me parquee aquí, pero el pedo es que me voy a tener que ir alrededor. Voy a ver, porque aquí él no es el conductor, yo soy el bueno. ¡Fua! Me vengo por aquí. La traila la tiro aquí. Yeah, trailer here. Aquí tiro la traila. El trailer lo puedo hacer para allá. Yeah. Ok, my friend. Okay. Right here. Yeah. Aquí se va a hacer, pa. Voy a ir alrededor a la madre. Back. No. Hell no. Reverse. ¿Quiere que me eche reversa? No, my friend, no. No. Cuando me voy a echar reversa en esta traila. Mira. Esta es la maquinotota. You. Bring right here. You. El cabrón no sabe manejar la máquina. Le digo que la rime para allá. De aquí yo le voy a dar derecho como una milla. Le puedo dar la vuelta a la manzana. Fua. Y volver por aquí otra vez. El cabrón me estaba diciendo, pásala por el otro lado de la calle. ¿Cuándo? Perro, loco. Voy a hacer mierda al pinche cemento. Lo voy a quebrar. ¡Qué cochada! ¡No! Para que luego me anden cagando a mí. Bueno, sí la ha pasado por el otro lado de la calle. No le voy a echar mentira. Pero, pa, que la calle no está madreada, pa. Ni modo que va a dejar todo. Fue que los trajes. No, pa. Eso no se hace. Pero si en cambio fuera una carretera bien madreada, ¡fuétase! Me la paso por arriba 1, 2, 3 veces y ¡zas! Chingaos. Y pues aquí no se presta la ocasión, así es que a darme la vuelta. Como aquí, hasta acá, pa, porque le doy en la madre al alto ese. ¡Fua! No había nada. Ábrete, cabrón. Aquí en la trailer, esta trailer, pa, en la de 9 ejes. Eso siempre hay que tener eso en la cabeza, pa. Vueltas largas, siempre. Si tú crees que no la vas a hacer, es porque no la vas a hacer. Mejor no lo intentes. Gracias a Diosito, a mí nunca me ha pasado que me atore o que le dé una calle que no tenga salida. No me ha pasado hasta ahorita. Pero estoy bien fucking pirata, que siento que uno de estos días me va a pasar, pa. Pues, no, pero hey, soy precavido. Eso que ni qué. Bien fucking precavido a la madre. Ahora sí, este cabrón ya me está diciendo ni que supieras tanto, carajo. El chiste es quedar derechito. Para cuando me toque salir, derecho también, pa. No, como que stop. No, wey, what the fuck. Dice que stop. A ver, ¿dónde quedó? Que no haya quedado ladeada o nada. Ay, mero, yo creo. Sí, ahí se va a hacer. Sí, ya. You do it. Me no, I don't know. Me no? Oh no, you drive the machine? No. I don't drive the machine. Me no. Who drive it? You? Okay. Me look at You look? Oh no, my friend. You help me. Ahí está. Lo siento, carnales, para aquí mi compa es un poquito metiche, solo un poquito metiche. El cabrón. Oh, no, my friend. One hand. 2 hands. Like this. A la verga.
Excuse me, friend. ¿Ven lo que les digo? No se quite, cabrón. No se quita, hijo. Uy, me vas a enojar. Y ahí viene para acá, ahí viene para acá. ¿Qué les digo? This one. Right. Wait. Right now. Ah. What's up? This one, no? Hold up. Wait, it's a process. Epa. Okay, there. Ahí está. Listen, Yeah. right now, I come back, you pull it. Come, right here. No, mi compadre. ¿Qué vas a ver el güey? Mejor lo hago yo. Con todo respeto, con todo respeto. ¿No? La vas a ver, hijo de tu madre. Si no nació yo el güey, ahorita va a salir. Le voy a echar W40 para que afloje también el güey. Hijo de la bola. No, hit that shit. Pégale, pégale. Yeah. A ver, move. Chumi. Muévete a la verga. This Ahí one. está. Yeah. ¡Ya! Aquí. Este cabrón me está diciendo que rápido, rápido. A mí no me vas a estar diciendo que rápido, despacio, lento. What the fuck? Ya me tomo el tiempo que yo quiera. Melicoso, dale unos madrazos, pa. Dalo. The fuck? Ahorita pa, te lo voy a echar. Pa' que lo dejes como camote. Bien madriao. Ay, baby. Aquí era. Ay, baby. Ay, la madre, los picos se están metidos en la tierra. Está bien. Mira. First time. First time you? Yeah. Uy, dice que es la primera vez de él. Ring. Voy a alzar los picos. ¡A la madre! El poste está ahí, mira. ¡Acá! ¡Look! Ok, ahora. Que mire, no sé que le pega el poste a la madre. Ok. Ahora le voy a decir que me diga cuando esté en el mero medio. Porque... Come on, Brandon, I'll show you. Middle, okay? Okay. Maybe... No a little bit this way, not a little bit this way. Middle. Okay. Okay? We'll later. Yeah, middle. Ay, ay, ay. Ahora sí, va para arriba. Straight. ¡Ay! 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 ¡Se está meciendo! ¡Ay! ¡A su madre! ¡A la verga, pa! El cabrón me está diciendo dale. Está viendo que tengo un de miedo. Y me dice dale. Voy a ir a ver. A ver, ¿cómo se ve la situación? Ok, no. A ver, ahí va. Ahí va bien la huella. Ya no la voy a hacer más para adelante porque va a pegar aquí. No voy a hacer que madrera, tráela. Ok, my friend. Right there. Ahí mero se va a quedar. Ahí quedó, voy a traer el SEMA y me voy a conectar y después la amarro. Ya que este carajo no me quiere ayudar, le voy a dar un par de guantes para que me ayude. Here, bro. If no, you know me. I go slow. I go slow. I no go slow, but I take my time. Le dije, si no me ayudas, voy a ir lento. Voy a ir a mi paso. Cabrón. O en las bolas. ¿Listo, carnal? A pelar gallo. Vamos. Ay, está pesada. Está pesada, pa. Está pesadita, Bueno, pa, que con el equipo así de pesado, los placas casi no se meten con uno. Oye, pues. Bueno, es lo que yo digo. ¿Quién sabe? Dos morritos en una moto. Bueno, esa no les mostré cómo amarré la carga porque me dolía un chingo la cabeza, pa. Y luego la mendiga cámara que se muere la cabrona también. No. Pero ahorita ya no yarda. Para que miren qué belleza. El diablo, viejo.
Traigo una colota de carros y semis atrás de mí. Sorry, pa. Es que esta madre, pa, no le puedo dar muy recio. Porque si quiero frenar después, no voy a poder. ¿Cuándo, güey? Por ejemplo, ahí lo traigo en el 9. Y vengo a 45. De 45 no, de 45 a 50 no sube, pa. No, viejito, digamos que voy a 45, hay un choque enfrente. Sin exagerar, media milla, sí me tardo pa' parar, pa. No por nada. Pues su madre. Ahí voy, mira, le presiono un poquito y le suelto. Le presiono y le suelto. Porque por tanto peso, pa, si le tengo presionado el freno, en brecas, pa, van a valer shit. Así es que le presiono, le suelto, le presiono, le suelto. Así, al pasito, pa. Como que si tuvieran las bolas ahí. Al pasito, para. ¡Ay, güey! Vengo por el 43, en Corcoran, para serles exacto. Pues su madre, pa, aquí hay construcción. Los vatos nomás me quedan viendo. A la madre. No por nada, pa. Pero muy rara la vez que miras una máquina así de grande que la transportan. Como las D10, las D11. No por nada, pero casi no las ves, pa. Pinche maquinón, pa. Hasta yo me le quedaría viendo. ¿Cómo subiste esa madre, pa? Enséñame. Le voy a dar en su madre a todos estos conos. ¿Cómo chingados no? Ahorita van a ver. Y como traigo una carga bien grande y la trailer también, la llanta de atrás, los tumbo a la madre. Oh, ya. Andy, cabrón, ya valió madre el primero. Ya le di en su madre al güey. Andy, güey, ahí va el otro. Oh, baby. Ya no hay más, ni modo. Tumbé dos. Damn, valiendo chetos. A mi compa lo pararon, mira. Hijo de su madre. Y ese cabrón policía que anda haciendo por aquí el güey. Es un highway patrol. De vez de que ande por 99 el cabrón. Déjame fijo, no hace que me siga a mí. Y yo valga queso también. Todavía está allá el güey. Canto de chota. Gracias a Dios y nosotros estamos llegando a la yarda, pa. Qué bueno que todo fue bien. Nos vamos a parquear derecho para bajarla ahorita por aquí. Ay, merengues, mira. Ay, baby. Así vine la máquina, pa. Miren, aquí le puse las dos cadenas, otras dos de aquel lado. Nada más del otro lado allá que le puse una cadena. Chale, raza, aquí quedé en el lodo. Pa' que si no importa, ahí se queda, hombre. Ahora sí hay que quitar las cadenas. No. No puede quitarlo. What happened? No. Oh, no, my friend. Hijo de la bola. Le vamos a quitar los bloques del hidráulico. Bueno, pues ahora sí hay que bajarla. Y se llamaba. Ahora sí voy a echar de reversa. Viejo, no me voy a conectar la trailer completamente, porque a la máquina esta me la voy a llevar mañana. Nada más la traje a la yarda para que la serviciaran, pero va a ir a otro field. Pues oye, viejo, y luego me evito la fatiga de conectarme, y luego mañana desconectarme otra vez. Nada más me voy a conectar de aquí. ¡Ay, güey! ¡Dale, pico! ¡Ay! A ver, ¡ay! ¡Dale, cabrón! A ver, ¿ahí quedó o no? Ahí quedó conectada. Hoy nada más tenía que hacer esa carga, pa. Es que ya teníamos días, como una semana o una semana y media, que le íbamos a mover, pero no se prestaba el clima. Y pues hoy, la neta, era, estaba nublado, pero no había neblina, era lo bueno.
Y digo, hay que pelarnos, pa, hay que pelarnos a hacer esa madre porque va a llover esta semana y se va a mojar y no vamos a poder moverla otra vez porque se moja y luego para tirar la traila se hunde. Con el peso, se hunde y luego para conectarme no se va a poder. Racita, ya fue todo por el video de hoy. Ya saben, si les gustó, si les encantó, si les maravilló, si les saqué una sonrisa y si olvidaron sus problemas, habla bien, güey. No olviden suscribirse a la causa, compartirlo. Nos vemos en 2 días. Bye.